Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплекс фенӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны телеуынынады куысты сусӕгдзинӕдтӕ банкъарын. Ахӕм фадат уыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй цы адӕм фесӕфтысты, уыдонӕн сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ бинонтӕн. Университетмӕ фӕцӕуӕг сты Паддзахад Аланийы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты кусджытимӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейы хатӕнты сӕ цымыдис цӕстӕнгас йӕхимӕ ӕлвӕста кусджытӕ. Бирӕ цыдӕртӕ сын зындгонд нӕ уыдысты, фыццагхаттон бамбӕлдысты сӕ рагфыдӕлты ӕрвылбонон архайӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ мигӕнӕнтимӕ. Хистӕр кары уазджытӕ та сӕ зонынц, чидӕртӕ сӕ архайгӕ дӕр кодтой ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн разӕнгардӕй амыдтой. Представлены у нас волки, лежа самка, стоя самец. То же самое медведи, самка, самец. Музейы диссӕгтыл ӕрзилыны фӕстӕ фӕуазӕг сты университеты телеуынынад Йогут ӕмӕ ахӕм телеуынынады кусджытӕ чысыл ӕмбӕстӕгтӕн фадат радтой, цӕмӕй сӕхӕдӕг банкъарой уацхӕссӕджы ӕмӕ респонденты хӕстӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ куысты рӕстӕджы. Камерӕмӕ комкоммӕ кӕсын, микрофоныл куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕцын, фарстытӕ раст зӕгъын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ахӕм лыстӕг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддӕгтыл бафтыдтой фысымтӕ уазджытӕ. Куыд алы куысты райдианы, афтӕ чи камерӕйы раз балӕууын, чи та ӕмгӕрттӕй ӕфсӕрмы кодта, фӕлӕ чысыл ӕмгъуыдмӕ хистӕр амонджытӕм хъусгӕ сӕ архайд фӕуӕндондӕр ӕмӕ апджындӕр. Разынд дзы ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ ӕнӕразвӕлгъау цӕттӕйӕ сӕ ныфс бахастой фарстытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл дӕттын, сӕ къухы дӕр бафтыд. Чысыл уацхӕссӕг ӕмӕ депутат Болататы Елизаветӕ ӕмӕ Георги хо ӕмӕ ӕфсымӕр нырма камерӕйы раз балӕууын сӕ ныфс нӕ хастой, стӕй та сӕ фарстытӕ ӕмӕ дзуаппыты кӕрон нал зынд. Афтӕ хъомыл цӕуынц фидӕны ныхасы дӕснытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ бон сфӕсыди. Бирӕ здӕртӕ. Исты экспонатты кой ма нын разур. Вот именно наши. Уӕ зӕрдӕ тынг сфӕсыди уый. Ӕз дӕн Козаты Денис, Егут-ТВ-йы уацхӕссӕг. Дӕ ном куыд хуыйны? Козаты Дима. Стыр бузныг уын, Козаты Дима. Стъорбасыдыстӕрдӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй телеуынынады ӕрыгон архайджытӕн сӕ зӕрдӕ радис цы куыстой, уымӕй сӕ куыстмӕ кӕсгӕ банкъардтой, цы рӕдыдтытӕ сын дзы аирвӕзт, уыдон дӕр. Кӕсут мӕнӕ ас дыууӕ хатты статудон монтажы рӕстӕджы уыдон алыг кӕнын байдайӕм. Мӕ цӕстӕй куы бой кӕнын байдайӕм, уӕд уже готовый продукт свӕййы. Уый уже вӕййы ай у исходный сырой материал, фӕлӕ уже готовый вӕййы ӕндӕр хуызы. Куыд бамбӕрста афтӕмӕй оператор дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ план ивы. Ну, я в Юго-Осетинском государственном университете, конечно, не первый раз. Ацы музейы ма иу аз уыдтӕн, фӕлӕ ацы дыууӕ азы экспонаттӕ фӕфылдӕр сты. Тынг бирӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ дзы ис. Мӕнӕн иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сырдты музей. Мӕхӕдӕг биолог кӕй дӕн, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног экспонаттӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ ацы музейы экспонаттӕм чи ӕфтауы, йӕ кусджытӕ ӕмӕ университеты къухдариуӕгадӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъын бузныг. Бузныг музейы гидтӕн, тынг цымыдисон экскурси нын ауагътой. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ сывӕллӕттӕм алцыдӕр цымыдис ӕвзӕрын кодта, стыр ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтимӕ ӕрзылдысты ӕртӕ музейы къуымты дӕр. Загътон ма йӕ фыццаг хатт кӕй нӕ дӕн ам, фӕлӕ дзы алы хатт дӕр разыны цы нӕ бацымыдис кӕна, ахӕм экспонаттӕ. Иу бон алцы нӕ фендзынӕ. Абон нӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтам музейы кусджыты руаджы, ӕрдзырдтой нын ирон адӕмы ӕгъдӕуттыл, кусӕнгӕрзтыл, кӕцытӕй пайда кодтой ӕрвылбонон царды нӕ фыдӕлтӕ. Бузныг университеты телеуынынад Йогут-ТВ-йӕн. Бауазӕг уӕм стӕм ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи федтой уацхӕсджыты, операторты хуызы. Чи зоны, сомбон ацы сывӕллӕттӕ исчи суа журналист. Сымах сын куыд загътат, чи зоны, ӕрбацӕуой кусынмӕ Йогут-ТВ-мӕ, йе та ацӕуой дарддӕр уыцы фӕндагыл ахуырмӕ ӕмӕ кусынмӕ ӕндӕр рӕттӕм сымах фӕрцы. Бузныг Сырх Дзуары комитетӕн ацы цымыдисон ӕмӕ мидисджын балцмӕ нӕ чи барӕвдз кодта.